Бур сьӧлӧма йӧз чукӧртісны Станислав Поповлы сьӧмсӧ некымын часӧн. Кулӧмдінысь 17 арӧса зон чорыда дойдіс юрсӧ. Та вӧсна сылы колӧ торъя оборудование. Квайт тӧлысьысь дырджык нин сійӧ куйлӧ челядьлӧн республикаса клиническӧй больничаын. Бурдӧдысьяс дасьӧсь лэдзны Станиславӧс гортас. Но та могысь колӧ ньӧбны нёрпалысьяслы крӧвать да уна сикас эмбур. Коліс чукӧртны 130 сюрс шайт, но йӧзыс сетісны ёна унджык. Кыв сета Александра Терентьевалы. Поработали, поработали. Теперь погладим, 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 погладим и пальчики откроем. «Сила добра» благотворительнӧй фондӧн веськӧдлысь бура тӧдса Станиславлӧн бать-мамкӧд. Тӧдӧ сійӧс и ачыс зонмыс. Январ шӧрсянь нин 17 арӧса зонка куйлӧ больничаын. Таӧдз вӧлі юр вем вылын сьӧкыд операция, сэсся реанимация. И со во джын нин семьяыс олӧ лачаӧн, мый пиыс бура кутас сёрнитны да ветлӧдлыны. Бурдӧдысь врач тшӧктіс босьтны Стасӧс гортас. Но вуджӧм могысь сиктса керкаын колӧ лӧсьӧдны торъя места. Ньӧбны крӧвать, кӧні эм подъёмник, торъя матрас да ныр-вом весалӧм могысь аспиратор. Со та вылӧ восьтісны благотворительнӧй сбор. Необходим прям массаж, и массаж серьёзный. Колӧ массаж, медым бать-мамыс вӧчисны сійӧс черӧдӧн. А гортас и стенъясӧс кутасны бурдӧдны. Тайӧ збыльысь сідз. А ӧні бать-мамыслы ёна сьӧкыд. Ӧні позьӧ петны ывлаӧ да лолыштны сӧстӧм сынӧднас. Талун кежлӧ бать-мам вежлалӧны ӧта-мӧднысӧ больничаын да оз вермыны аддзыны сымында сьӧмсӧ. Ӧні Станиславлы вӧчӧны сідз шусяна паллиативнӧй статус, но ставыс вылӧ колӧ кад. Личӧд кокньӧдъяс оз вевтыртны бурдӧдчӧмысь став рӧскодсӧ. Ӧд зонка вывті чорыда дойдіс юрсӧ. Семья у нас, ну, супруга, я, Стас. Миян семья: ме, гӧтырӧй, Стас да нӧшта 11 арӧса ныв. Рӧдвуж отсалӧ. Ми гӧтыркӧд пыр больничнӧй вылынӧсь. Сьӧмыс оз тырмы. Татшӧм крӧватьясыс ӧні донаӧсь. Колі вӧлі чукӧртны 130 сюрс шайт. Но бур сьӧлӧма йӧз ӧти рытӧн чукӧртісны матӧ 386 сюрс шайт. А сідзкӧ, Станислав Попов мунас гортас. Александра Терентьева, Виктория Палкина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.